Thaij kuv hab lauj. Hais lus ces nyob nplas thiab nyob ntsuav saib kuv txhib tau. Ntawm no yog peb lub tsev os. Es no kuv cov me nyuam pais ua nais khu zog tas tshuav kuv ib leeg xwb os, es hnub no kuv txhib tau. Ib chim lawv los lawv mam los nrog kuv kheej txhib os. Tshuav kuv ib leeg xwb, saib kuv txhib tau. Nej nyob tim ko es nej puas laib no ua li peb os? Nej puas tau txhib taws li peb os? No saib kuv txhib tau. Ntawm no yog nej tus me ntxhais Maiv Lis na, muaj zog tiag tiag na, txhib taws nyob hauv Xam Thoo na. Pawg taws ntawm no yog nws ib leeg txhib xwb. Nws cov me nyuam thiab nws tus txiv ces muaj hauj lwm ces los pab txhib sawv ntxov tsaus ntuj na. Nej tus Maiv Lis khwv tiag, nej los txog ces cov taws no ces yuav nqaij los haus na. Txhib taws tos nej cov nqaij los haus peb noj xwb lawm. Maiv Lis nyob hauv Xam Thoo na. Kuv mam tsom nws lub tsev rau peb sawv daws saib os. Ua, txhib tau ib pawg taws no, tseem khi ib tug aub thiab. Keej, koj tsis pab koj pog txhib taws li os. Lub tsev ntawm no yog Maiv Lis lub os. Lub me tsev khov khaub hlab xwb na, peb cov tsev Hmoob na, los tseem muaj lub tsev khov khaub hlab nyob ntawm no thiab. Maiv Lis tseem siv zog txhib taws, fws mas ntws si na. Phauj lawv thiaj li pom yom. Maiv Lis qaub qaub na. Ib leeg txhib taws ces sab kawg nkaus li. Xav kom peb tuaj nrog nej nyob tim nej lawm xwb. Txhob quaj mas, tam no Maiv Lis quaj quaj os. Tsom Maiv Lis pawg taws na, cov taws no Maiv Lis ib leeg txhib tag nrho xwb. Lub tsev taws no kuj yog Maiv Lis lub. No cov taws no los puav leej yog Maiv Lis phua tib si. Tag kis no cov me nyuam sawv ntxov los ces cov me nyuam lawv phua phua ob peb yam ntawm no ces los noj tshais tag ces los ho mus nrog ib co xib fwb lawv luaj teb lawm no na. Tshuav nws tus me tub ntxawg yog tus no na. Thiaj tuaj tim no xwb. Tus no tus me tub ntxawg muaj zog txhib taws thiab na. Maj mam txhib tsam raug taws. Ntawm no yog nws tus tub ntxawg. Tig ntsej muag zoo zoo tuaj tim no thaij rau neb tus niam tais los saib. Xum, tig zoo tuaj hais lus tim no. Hais lus mas. Nej ib pob qhob noom xwb los tseem tsis pub rau noj kuv ces nyoog. Koj chim chim kuv muab rau koj, es koj noj qhob noom puav na. Zoo kuv tseem tshuav ib tug nyob no na. Koj ib tug ntxiv. Tsuag tsuag. Qhob noom yuav ntau ntawd los tsis sib faib noj es tseem cia ib co quaj na. Khwv tag mus noj ib pob qhob noom twb yuav tsis laib noj, yuav tau los tseem tsis pub noj thiab ces tsis tsim nyog khwv khwv nruab hnub hmo ntuj li yom Xum yom. Cov me los noj, es cia cov loj noj cov loj thiaj muaj zog mus khwv, cov me thiaj laib noj. Nyob ntawm Maiv Lis ib sab no yog Maiv Lis lub txhab pob kws na. Kuv mam tsom mus saib Maiv Lis tus las npua loj loj nram nkaum npua nrad rau peb saib na. Nyob rau tom no ces kuj yog Maiv Lis lub me txhab nplej thiab. Peb saib saib tom no tag peb mam mus saib hauv Maiv Lis lub me tsev na. Ntawm no yog Maiv Lis lub txhab nplej os. Maiv Lis hais tias Maiv Lis lub txhab nplej ntawm no yog cov nplej tshiab no na. Ib txhab puv puv yog 100 pes tsawg hnab no? 100 hnab no na. Lub txhab no puv puv kawg nkaus ib txhab nplej nyob rau no. Tseem tshuav cov nplej laus li 20 tawm hnab ces lawv tseem muab tso rau hauv tsev no tsis tau noj. Tseem sib zog ntxov txhib taws lawm. Peb sib coj nkag mus saib Maiv Lis lub tsev na. Maiv Lis tseem txhib txhib taws tab sis kuv yog Maiv Lis lawv ib tug phauj thiab na. Yog Maiv Lis lawv tus ib tug phauj es tuaj qhia ntawv nyob hauv Xam Thoo no. Ces kuv thaij thaij Maiv Lis lawv lub vaj lub tsev no peb saib na. Maiv Lis khwv khwv, Maiv Lis lub tsum mov Maiv Lis twb tsis tau ntsaig thiab na. Nyob rau tom no ces kuj yog qhov cub, yog me pob kws. Ntawm no ces kuj yog pob kws thiab na. Tej chaw ua noj ua haus ces zoo li ntawm no xwb. Maiv Lis lub neej txom nyem kawg nkaus li na. Muaj me nyuam coob coob thiab nyob toj siab xwb ces yeej zoo li ntawm no xwb os Maiv Lis lub neej na. Nyob ntawm no ces kuj yog Maiv Lis lub lauj kaub hau npua qhauv. Hauv no tseem tshuav ib lauj kaub qhauv na. Ib yawg qhauv, peb saib qhauv no tag ces kuv mam li coj nej mus saib es nej tus me ntxhais Maiv Lis cov npua na. Cov npua nws khwv kawg nkaus. Nyob tom no ces yog Maiv Lis lub hoob txaj pw lawm. Maiv Lis lub hoob txaj pw ces zoo li no xwb na. Khaub hlab lub tej txaj pw los lub caij ntuj los los nag thiab cua loj loj ces nag yeej tshab plaws tshab plaws. Ces mam li muab daim nyuag puav ntaub coj mus thaiv thaiv, thaiv thaiv kom cua hlob txhob hlob hlob thiab txhob no no xwb na. Saum no kuj muaj me xyab me ko taus ko txuas, muaj puas tsav puas yam tib si. Ho nyob li ntawm no kuj yog Maiv Lis tseem qha ib co lws thiab ib lub pob tseg npua na. Ces ho nyob rau sab pem no ces kuj yog txee. Txawm peb lub neej Hmoob ces tseem zoo no na, tej txee lauj kaub tais diav ces zoo li no. Khaub hlab tej lauj kaub tais diav los ib txhiab xyoo xwb na. Vim peb tsis muaj dej thiab peb txom txom nyem dej thiab ces ev dej deb deb. Tsis muaj dej los ntxuav lauj kaub tais diav kom dawb huv si thiab, ho tsis muaj fais fab siv thiab ces txom nyem kawg nkaus li. Maiv Lis tseem sab sab Maiv Lis los haus dej tso. Peb lub fais tshav ntuj ces zoo li no na. Hais tias lub fais no yog phauj yuav rau Maiv Lis no na. Ces coj los taws zoo li ntawm no xwb os, muab qho ntsia kiag nram phab ntsa no. Ces xa xov tooj no txom nyem xwb, tsis muaj fais fab. Lub fais no yog nim no phauj Lwm yuav, phauj Lwm yuav lub fais no rau kuv, coj los rau kuv pom kev. Es peb taws lub fais no tshav ntuj ziab ces peb taws no taws rau kuv ib hmos ib hmos no. Tshav ntuj mas thiaj taws laib xwb na, ho yog ntuj los nag pos huab nti ces taws tsis laib lawm. Ho nyob rau tim no ces yog Maiv Lis cov nplej laus na, cov nplej ob xyoos lawm. Ces noj noj twb yuav tag, Hmoob lub neej ces zoo li ntawm no xwb os. Tej txaj chaw noj ntawd nyob ntawd pw ntawd tiag tiag na. Ces peb ho sib coj mus saib Maiv Lis tus las npua loj nram nkuaj npua, Maiv Lis tu tu tos nej los noj na. Pub ob peb zaj npua loj tag los nej pheej tsis txawj los li. Ces ntshe thaum twg kab mob dua no ces nej sib coj los kom txog peb lub zos Xam Thoos no es los saib tej me cooj qaib cooj npua tsw tsw quav qaib quav npua na. Nyob rau nram no ces yog Maiv Lis lub cooj qaib. Maiv Lis lub cooj qaib zoo li ntawm no na. Lub cooj qaib ces zoo li no, tseem khi ib tug qaib dib rau saum no thiab. Tseem khi ib tug qaib dib quaj quaj nyob rau saum no. Nyob ntawm no ces kuj yog Maiv Lis tej niag thoob do zaub npua do qhauv, do zaub npua do qhauv mus pub npua na. Ho nyob ntawm no ces yog Maiv Lis lub laub, lub laub no yog Maiv Lis ua xwb. Txom nyem thiab es dej deb deb ces lub laub no yog ib lub laub uas peb yuav mus laub dej na. Ces tsis muaj lub laub no ces yog xuas nrab qaum ev xwb no ces nws sab sab heev na. Xuas nrab qaum ev ces nws ib nyuag sab sab vim tias es cov kaaj ntawm no na yom, es cov kaaj 30 li ntawm no xwb no ces nws sab sab na yom, ces peb mus ev dej yog ib lav kev na. Nws yog ib lav kev ces yog nws yog 1 mais tim nej los yog li cas ntawd no, 1 kis lus mev na. Ces thib no peb sib coj mus saib Maiv Lis lub nkuaj npua na, saib Maiv Lis tus npua loj li cas lawm. Mus rau nram no ntag os. Peb nyob teb chaws no ces peb yuav tsum tau npaj dej npaj taws na, vim lub caij no mus ces ntuj yuav los nag ces yog tsis npaj taws ces tsis muaj taws rauv na. No no li os. Mus saib Maiv Lis tus npua tso. Tam sim no Maiv Lis yuav coj peb sawv daws mus saib Maiv Lis tus npua thiab Maiv Lis cov nkuaj npua na. Tej vaj npua no, nkuaj npua no puav leej yog Maiv Lis ua xwb. Tam no nws mus yuav txiv tshuav kuv ib leeg xwb, kuv tej vaj twb quav tag os. Nkuaj npua puas tag, peb tus me ntxhais mus yuav txiv ces tej no ces nphob xuav cia. Ob tug, hnub ib yuav lub tsheb rau ntxhais ces ntxhais wb pub hauv lub nkuaj no, ces wb thiaj muaj muaj cov tau lub tsheb cav rau ntxhais. Saib Maiv Lis tus npua na, tus npua ntawm no yog yuav pub, yuav muag kom tau mus yuav ib lub tsheb lwm cav no na. Ob tug npua tus loj loj no yog tus twg tus pub muag na nyab? Ob tug ko ces ib tug ces nyuag phov lawv yuav txiv yuav cia tuaj tos lawv txiv cov ntxhais vauv, ib tug ces muag na, tus twg los tau li. Cas zoo li tus tav tod loj dua. Tus tod nws ntug nrab qaum dua, tus no zais plab. Tus no zais plab los? Tus no zais plab, tus tod nrab qaum ntug dua. Tus tod ntug, tus tod nrab qaum ntug dua, tus no xyov cas nws pheej tsis ntug ho nws pheej zais poob plab. Es nws yeej tias hnub ces xaiv tus loj dua rau peb muag ho tus twg me zog ces lawv siv tus ntawd na. Es koj cov npua tas no los? Tus maum ntawd, tus maum no, tus maum no ib plab me nyuam los? Es tus hnub ib hais tias koj mus thauj pem koj tus niam laus koj tus niam hluas ne yog tus twg? Twb tias hnub ib nej mus thauj ne. Pais rov qab mus txhib taws dua xwb. Rov qab caum caum Maiv Lis mus txhib taws dua na. Maiv Lis lub neej ces Peb los saib Maiv Lis kawg li no xwb na. Ib tsam es Maiv Lis cov me nyuam los peb mam rov qab saib dua. Thaij kom tag Maiv Lis ob tug me nyuam, Pob Tsuas thiab Maiv Nyiaj nkawd. Tam sim no ces peb saib Maiv Lis ib leeg xwb na. Maiv Lis mas khwv khwv kawg nkaus li. Khwv khwv li no los lawv twb tsis kam yuav ib lus nqaij noj li. Ho lawv tej me qaib me os los lawv muab muag yuav nyiaj xwb, lawv twb tsis kam tua noj li. Los tseem txom nyem kawg nkaus li na. Me nyuam coob coob ces khwv npaum cas los tsis txaus noj li os. Vim lub neej no tsuas yog tias mus ua teb los tsev xwb ne yom, ces yeej ib nyuag txom nyem zog. hnub yog hais tias nej saib pom ces lwm hnub kuv mam coj phauj Maiv mus thaij peb cov teb rau nej saib os. Lwm hnub peb yuav mus saib nyab cov teb lub caij peb mus them teb lawm. Mus them teb mas ntshe haj yam kho siab. Peb los luaj teb, koj mus nrog peb luaj teb koj thaij ntawd, ntshe koj tsis hais tias yog peb daim no rau phauj lawv, rau lawv pom, koj tsis tau qhia. Tsis tau qhia, tab sis twb pom nej tag nrho nej tsev neeg nyob hauv ne. Qhov luaj luaj teb ntawd ces yog peb li os, yog nej saib pom yog tias no daim teb luaj luaj teb, phauj Maiv los thaij thaij peb noj mov noj su ntawd ces ntawd peb luaj peb li teb os. Es hnub no Aib ho mus dab tsi os? Rov qab mus saib nyuj dua los? Es koj lub tsev tiav yuav tau loo ua zoo zoo li Aib ua xyoo no tsis tau ua los? Wb tsis muaj cov nyiaj los yuav kab npwb vov, hais tias yog laib kab npwb ces tsis laib pua hauv los kav liam no, tsis txhob yuav kab npwb tsis muaj. Wb khwv saib puas laib ob lab los yuav cov kab npwb tso mam ua ntoo ces wb yeej txhij tag li os. Yeej thauj ua pawg tas ib chim. Ces yuav tsis ua qhov zoo zoo ntawd yom? Xyov tias raug mus nyob pem thiab ces tsis ua, yuav ua li yog ntsuab lub xwb tab sis mas xam kas xis lub sai ces yuav kab npwb thiab. Nws xav yuav xi mas los kaub qha hauv no tab sis mas tsis muaj ib kis nyiaj li os, nyiaj du lug li os. Nyiaj du lug li ces tam sim no wb tsis muaj ib kis nyiaj li ces cov taws no los wb thauj twb tsis tau them lawv thiab. Cov taws no yog tus nti nkawd thauj es tseem tshuav tsib xees nyiaj tsis tau them lawv, wb tsis muaj ib kis nyiaj. Tshuav tsib xees thiab. Kav liam mam li. Kom txiv nti thauj cov ntoo ua tsev tim tsev thiab, tid thiab thauj tag nrho cov taws no yog xya xiam no ces wb tshuav nyiaj ob xiam ces them ob xiam ces tshuav tsib xiam twb tsis tau them txiv nti. Ces wb khwv tsis nyiaj li ces wb tsis muaj nyiaj li ces muaj chaw khwv nyiaj thiab ces tau lab nyiaj them lawv li. Thaum twg muaj mam them, nyob ua zej ua zos.